Oras madihita sa luhut na, tabarari maruhana pikirata lato mangihon hata ni debata, martangiang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramoti ati-ati ng pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hawak karungan sa hapursyaon, tabarari maruhana pikirata lato mangihon hata ni debata, Nagabi turpuk jamita di minggu pa-20 dong Trinitatis di tanggal 17 Oktober tahun 2020 sada. Na dinit siyan Evangelium Lukas biddu 10 sada memuka siyan ayat 27 rodi ayat 20 walu songonomah di donisi. Di nama katahon hatai ibana di bagugu sada perempuan siya tonga-tonga ni natoropi maswarana nin nama madok ibana. Martua ma natubuhon jala na babagot to. Alay ninna iba nama. Martua ma akka no bigi hata ni dibata jala no piapsa. Ido sahat na. Hama kerungan sabur siaun tung macai torok do akka jolma natahalomong midetadda halongangan na binahan ni Tuhan ta Jesus di pagkobasyon na. Dang tagamun sutar halomong na sida. Siala saluhut na binamasan ni Tuhan Yesus. Dang boy dapat rohani colmay. Idu ubahin longang rohana sida. Tutu macegurang dutad halongangan na binahin ni Tuhan ta Yesus. Mamukka siya na paubahon ay gabi anggur. Dungi diuruti mamuse na pamalupon na kanamarsahit. Mangalihon mangal 5,000 halak. Pahehejol masyan hamatian. Jalan di biddu 10 sadaun ima di babali Tuhan Yesus tod di nakudar siyan sahalak nagabingungu di bahit tod di asa dungi gaya makuling ma nangukui jala hinorhon ni torok do zolmai nalongang mardi dasa aliham makarungan serong dotong siyan natoropi nasopor siya di huwasan ni Tuhan Yesus ima akka halak parisi do si boto surat na madrok marhiti Belzebuldo. Dia beli Tuhan Yesus to di. Jalarong mo siya sa tuwang-tuwang na siya na mangilutad na asing na siya banwa kitjang. Asa siya ni taridama sa arong dope halak naso apala makalason pabahayanan ni Tuhan Yesus. Gariada tahi gabi manihay do ulaw na sida di Tuhan tay. Dongan sa porsyaon di bagasan guar ni Tuhan tay Yesus. Dia potohod di turpuk jamiton ima uju di mangajar na toropi Tuhan Yesus. Arong masahalak perempuan na di bagugu suarana huhu di dokma Tuhan Yesus. Mertua ma na tumbuhon jala bagoto. Padohani nunga sada hasomala ni diujui na patuduhon lasirohan ni sahalak ina na marnapunahon anakon sipuan lasiroha. Aha na hinahatahon ni sahalak perempuan ni laos patuduhon sihol ni rohana marna punahon songol la si rohani ina ni Tuhan Yesus na madubuhon ibana jala pagodang-godang tuhatay. Dirajumi ibana do tung na martua situturo ina ni Tuhan Yesus dang terpatulus haduaun dohot la si roha narong di ibana maribarhon akan arong di tunga-tunga ni hasyang nun. Jala na tubu siyan rohana do paduhani. Siyan rohon ni natung maci argado di ibana na buhay pajupang doho tuhatta Jesus. Aliham wakarungan dang ditunak Tuhan Jesus paduhan na alay di pasahat tuhatta do pakilalaan no marga siya ni. Ima di bagasat paduhan mertua ma akka no bigi hata ni dibata jala no piapsa. Paduhani hamwa karungan dang na manudak pakilalaan lasirohan ni perempuan ni. Alay pabotohon ia lasirohan na sumurung hatuaw na sumurung ima molu dibigi hata ni dibata jala dipiop di bagasan guruna.
Sada pangajarion na tung macargarui. Paingotok kita asa pasahat to diri tau to di bata. Digan gulmit ni nguluta. Asa ringgas sita. Jala marsitutu. Majaha manang ubigi. Hatani di bata. Aisyanido gabelam jupang solhot ni rohatta. To di bata. Di sita bigi. Jala tapiop hatani jahuba. Di bagasan ngulutan. Asa dada holan na bigas sa hita. Alay las tapiop. Tapa husor-husor. Jala tahanguluhon hatani jahuba. Di bagasang ngulu taon si kanupari. Asa daputan ngulu na martua hita. Tutu sahali, hawakarungan sabur siyaon, lomodoro hatta, asa daputan ngulu na martua hita. Alani tahabur juhom ma, na malangihon jala mayop, hatani di bata. Dongan sabur siyaon di bagasan kuar ni Tuhan Jesus, sudido julumay makasih holi, ngulu na martua. Alay ngulu martaringot hita taringot tu ngulu na martua, torok dope halak na mangalapati iya hatua ni Jepang di ngulu ni halak na mora. Mula mora hita gudang artata, mula rong jabut na balga jalan na uli, mula marmobil si gudang arga hita, manang tarabarita songon artis guarta, iro na gabi tarajumi, ngulu na martua. Hape mulu ta sulikit, dada i ujahan ni ngulu na martua. Nakpenian riko na sa luhut na alay, dang gabi arta manang hasangapon na gabi ujahan ni halak na martua di nguluan. Ay itong torop do halak na targora mamora di arta, ale marpugos di pertodion na. Ujung na raksona pikiran na, holsoan ibana, arong mamusi na gabi stres sa ito na frustasi. Mulai di rohanian, sonang mapakilalaan na. Hape, si arong do halak hisong ni, naso arong hasuad de muluna. Si marsa rohana, nagpimamura ibana. Ujung na, dang dapotan ngulu na martua ibana. Omma na dipaturuhon ni sa halak parapuan na diturpu jamiton. Takas di hatidak kon ibana, babua, dang arta na dipertibion ujahan di parhatuaw ni. Alay, hatuaw di nguluna ima, mulawui iba na pajupang duhot. Tuhatay, idulah si rohana. Marperdemuan tutup ni jamita di tikyon, tuan ni halak na manangihon hata ni di bata, asa dipaingot duhita. Babua hatuaw ni halak na porsiya ima, mulubui iba na manangihon hata ni di bata. Taksala, mulu mamura hita, mulu hasya gelektay, mulu arong jabatan ni gelekta, manang jabatatta. Dada sala mulu tahalasso ni, ay paso-paso ni dipatado sa luhut na alay turpukon paingoton na martua, imahalak na olo tumangihon, jala mamayop hata ni dipata. Ia parupuani, nunga dipatuluhon ibada songo dia lasiruhana, na majakon pangajariun ni Tuhan ta Jesus, naduk pasonang rohanay. Jala las marhiti paduhan na idu, gabi sa panidangyon laho manulak, aka pangacahiyon na pinasaha niya kahalak na makasuguhot Tuhan ta Jesus. Idu ubahin, laos dipuji ibana Tuhan ta Jesus, siyan pakateon ni, tungla situturo rohana, buy pajupang duho Tuhan ta Jesus, jala ubigi pangajarion na, jala lasoma na babotohon, iya hatuaw na sikop, ima mulu dilihod di batado betu hita, tikilaho tumangihon, hatana. Hamwa karungan mulu taida, di partikis sinuaing, tunggudang do halak, na maol ubigi hatani di bata, hinorhon ni panosak-nosak dingguru sinuaingon, ima hinorhon niya kahalak na makazugon ha kristenon, ujung na, maul na sida majaha manang tumangihon hatani di bata. Alay las torok dotong musi halak hasetong na niyan budi iba na tumangihon hatani di bata. Alay dangulo las soolo nilihot tikina lah majaha bibil tumangihon jamita nang roto permingkon. Saya lalap iba na di baga sa perlalaban
mangalui akahangoluan sigarupari. Hapi aham wakarongan ia parupuani tung lasituturo rohana. Lasituturo hana sonang pakilalaan na dinaboy iba na bajupang doho tuhatay. Dinaboy iba na tumangihon jamitana. Ang giat niyan ham wakarungan sa porsyaon hida sa luhut na bigi jamiton sonang pakilalaata uju tatangihon hata di debata sonang pakilalaata molorohita tubar mingguon ido nanaing taida sa turpo jamiton tuani halak na manangihon hata ni debata hamwa karungan sa porsyaon aram dosong sa barita mardungap puda na paingotok kita pabua tung macarikot do hata ni debata di nguruton songnom ma barita na di sada inganan adong masahalak na tua-tua nang marumur 70 tahun tung na berju jalan dari gas du ibana rotu permingguan jalan baca habibil liban di jabuna nakpe naong gabi song narabos malolong nalam majahai nakpe nong dipakai kacamata alay nga songon na mau di jahabibil di jabuna alay tetap di bana makalas soni ringgas di bana majahabibil jala ringgas di bana rotu permingguan nakpe ikamartukot lautu gereja di sedetik ya ham wakarungan Roma pahopuna idok masongonot tepung nai opung saya pamanat natung maceringgas duho tu permingguan jala ringgas duho pung majahabibil di jabuton habinian mulu pamering aku danga baratakas bedi-begi huja mitani paditai di tiga perminggu hita di gereja jala bibil na janahami bedi jabuon so na sotokas bedi de hopong nak penang markacamata hopong mulubuin na pung asalam sehat to duminggama di jabu pung istirahat bamartang iyang badak polo sa dipaksa rotu gereja tak polo sa paksa pung majahabi bili ay di boto Tuhan itu nang matua pung dungi tak sesudi bedi bigi ho tak sesudi bedi ngotopung jami dan perdite hulala sokon na sorong bila bani tumagom mapung istirahat asalam sehat upung ima didok pahopunay tupung nay dungi mekel subing ma upung nay didok ma tu pahopunay sokonon buat maju sada goni pulang dungi lawa mau tu pacur jala isi ma tu guni aik sagurang ni kurang nak dungi diulahon pahopunay masokoni dibuat ma guni pulang dungi borha ibadah tu pacur diisi ma guni dohot aik sagurang ni kurang nak dungi mulak ma ibadah sa pacuri tu bagas na tujuan ni pungnay alay di bagasan songon na kurang uli pakilalaan na di bagasan ungut-ungut di batuduhom ma guni dangarong biisina dangarong tading nang kasoti di si ay maruang do guni merdiday mekel ma pungnay ido mo si songonon ulak ko masusel na bay songoni guhi ma guni ido taik dungi marlujung mahutuson mabuan aik na di bagasan kuni dungi hamwa karungan diulah papunay mam sesongoni borhat may bana tu pacur diisi ma guni dohot aik sagurang ni kurang na dungi marlujung may bana mulak tu jabuna alay tong dosa rupa lasubuy dugok aik di bagasan guni bulangi habi ngaluja ibana ngaluja mangisi aik tu bagasan ngaluja ibana marlujung mulak tu jabuna dungi ni dokma tupung nay ngasay biapung percuma duay hisuada doon udaw non tangarong leben yon dungi mekkel mapung nay idok mo si songonon dangarong nagay percuma pamana majogon yon nakanin macay rota dokon yon alay dung digawi ho dohot aik nakpe dang buigok gonion dohot aik ali ida ma nung gabi ias gonion
Songonido nguri di solmay. Naburjumar Tuhan. Naringgas panjaha jala ubigi hata ni di bata. Naringgas ro tu permingguan. Nak pesipata. Dang buya palata kasbe ni bigi jamita ni paditay. Daksa ni ingot besudi jamita ni paditay. Jala akka na jinaha siya bibili. Dang palata kasbe ni ingot. Mana nakapalata kasbe ni jaha. Alay ingot ba? Dang gabi si suaday. Dang percumay. Balik sa marlaba si tutudo. Mulut jaha hata ni dibata. Ay ido na payasok kita. Siya nasa hadu sautay. Siya naso pamotuatta. Di payas dibataru hita marhiti-hiti hata ni dibata. Ala ni ido sa totoka marminggu. Jalaring gaso majaha bibili. Ay di hokonido haduaun na sumurong dingulukon. Hawak karungan takalaw mong mapakupunay ubigi paduhan di punay. Ujung na mamuka siya ni iba na pi gabi lam ringkas marutu gereja do majaha bibili rapon duhot o punay. Hawak karungan sa porsyaon tutudo paduhan itu hatta Jesus. Martua maaka no bigi hata ni dibata jala no piapsa. Tung sada hatuaw dui di ngoluta. Molo sada haburjuhon ubigi hata ni dibata. Taingot ma dang marisuang haburjuhtay dinarohi tamar minggu. Dang marisuang parstitututay dinatajaha hata ni dibata. Namartua du hita hamwak karukan. Namartua du hita di ngulot taon. Muruta haringgason majaha hata ni dibata. Muruta haringgason marsaw di tunga-tunga ni huriyay. Ay hulan hata ni dibata do natuk pasonakon gulut taon. Dang arta nang hamuraon lanakan asing. Ali hata ni Jahobadu natuk pasonang gulut taon. Lasordut may tunatar surat di Psalmen bidu 110 sia ayat 105 di daw songonon. Hata midu sulu-sulu ni patu jala hati yuron di dalakku. Damang dinang na hinahulungan di bagasan guarda itu hatta Jesus Kristus. Senggit manian hitang unang marnaluja ubiki hata di dipata. Alagi bahala Kristen na tutu mahita jala marsi tutu. Na si masihol jala mauas di bagasan parsutuan lah tumangihon hata ni Jehovah. Pos maruhatta dihuaso ni hata ni dipata. Tung nasumulak butidu hata ni dipata. Naikom majadi dong. Nagukhuaso do hata ni dipata. Natukpaw bahon ngulu ni jolmay naulu ubikisa. Nagabi haguguod do hata ni dipata. Jala natuk mangalehon posiroha dohot pakirimon. Hata ni dipata do napaingotok kita. Napay baruhon ngulut taon. Jala hata ni dipata do nabangapuli rohat taon. Jala hata ni dipata do haduaun do lasiroha na sumurung siyan sudi narong dihasya karon. Hamwa karungan nunga takas tarajumi ya hata ni dipata nunga gabi jolma ima tuhatta Jesus Kristus si palua ni nguruton. Nunga ro ibana paluaw kita siyang padusatay atong sa tajakom may ibana ima tuhatta Jesus Kristus hata hanguluani. Atong dihamuna akarungan sa porsyaon naing mataukap roha ng pikiratta. Jala di bagasan persitutuan mahita majakon hata ni dipata. Jala lastaulahom may siyan nasa roha ng pabahinatta asa daputan hatuaw kita tingulut taon. Lastaingot ma paduhan ni tuhatta Jesus martua maaka naubigi hata ni dipata jala nau piopsa. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan di bata si asi maruham di hami. Ajari mahamin madalani ngulu namyon di bagasan parsitutuon lahu begi hata mendabadi. Asa gabi bohal ni pertudian na mangulu di hami. Ay siyan hatamido Jepang nami hatuaon na marotongi. Marhiti-hiti guardenakmu
Tuhan Yesus Kristus si Peluai. Amin.